Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, peb yuav los sib ntsib, peb kuj sib ncaim ntawm Vajtswv txoj lus tau ntau hnub lawm. Yog li ntawd hnub no kuv rov qab los ntsib peb nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus dua ib zaug ntxiv. Kuv rau lub npe rau peb sawv daws ntawm no hais tias, cov ntseeg ntev ntseeg luv los los, peb txhua tug yeej tau txoj sia ua nqi zog ib yam nkaus. Cia peb los mus kawm ua ke seb yuav muaj txiaj ntsig ntau li cas npaum li cas rau peb sawv daws cov ntseeg Vajtswv. Ces cia peb los mus nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Mathais tshooj 20 nqi 1 txog rau nqi 14. Vajtswv txoj lus ntawm no nws hais rau peb sawv daws li no hais tias, ntuj ceeb tsheej piv ib yam li ib tug tswv vaj uas sawv ntxov mus nrhiav tub zog tuaj tu nws lub vaj txiv hmab. Nws hais haum nrog cov tub zog ib hnub twg ib lub nyiaj, ces nws txawm kom cov tub zog mus tu nws lub vaj. Thaum 9 teev nws rov mus tom khw, nws pom ib co neeg sawv ncig nquj nquas, tsis muaj hauj lwm ua. Nws txawm hais rau lawv hais tias, nej cia li mus tu kuv lub vaj txiv hmab, kuv yuav muab nqi zog kom tsim nyog rau nej. Lawv txawm mus lawm. Thaum 12 teev thiab thaum 3 teev, nws kuj mus ua ib yam li thawj ob zaug uas nws tau ua los lawm. Thaum yuav luag txog 5 teev, nws rov mus rau tom khw, nws pom ib co neeg sawv ncig nquj nquas thiab, ces nws hais rau lawv hais tias, vim li cas nej tuaj nyob ib hnub dawb dawb ntawm no tsis ua ib yam dab tsi li? Lawv teb hais tias, twb tsis muaj leej twg ntiav peb. Nws thiaj hais rau lawv hais tias, nej cia li mus tu kuv lub vaj txiv hmab thiab. Thaum tsaus ntuj lawm, tus tswv vaj kom tus uas saib cov tub zog hu cov tub zog los thiab them nqi zog rau lawv. Nws hais tias, koj xub muab rau cov uas tuaj tom qab tso, koj mam li muab rau cov uas xub tuaj. Cov uas tuaj ua hauj lwm thaum 5 teev, lawv ib leeg tau ib lub nyiaj. Cov uas xub tuaj xav hais tias lawv yuav tau ntau dua cov uas tuaj tom qab, tiam sis lawv ib leeg tsuas tau ib lub nyiaj thiab xwb. Thaum muab nyiaj rau lawv tas lawm, lawv txawm yws rau tus tswv vaj hais tias, cov neeg uas tuaj ua hauj lwm thaum yuav tsaus ntuj, lawv nyuam qhuav ua tau ib txoos teev xwb. Peb tiv tshav ua hauj lwm ib hnub tsaus ntuj los koj muab rau peb npaum li koj muab rau lawv thiab xwb. Tus tswv vaj teb rau cov ntawd ib tug hais tias, phooj ywg, tsis yog kuv ua tsis ncaj rau koj. Koj twb yeej zoo siab ua ib hnub ib lub nyiaj lawm los sav. Koj cia li nqa koj lub nyiaj thiab mus tsev. Kuv zoo siab muab rau tus uas tuaj tom qab npaum li uas kuv muab rau koj. Peb sawv daws pom txog zaj ntawm no mas peb nkag siab hais tias peb txoj kev ntseeg Vajtswv, peb txoj kev ua dej num rau Vajtswv, tsis yog peb yuav ua kom peb nplua nuj nyob hauv lub ntiaj teb no. Peb cov ntseeg Vajtswv sawv daws, peb txawm yog tus yuav ntseeg ntev ntev los thiab tus nyuam qhuav ntseeg los peb sawv daws puav leej yuav tau txoj sia ib yam nkaus. Los ua peb tug los ua peb li, Vajtswv yeej npaj li no rau peb, thiab peb yeej txaus siab yuav txoj sia ib yam nkaus li ntawd. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus ntawm no tab tom qhia rau peb kom peb nkag siab hais tias peb txoj kev ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas peb yuav ua tau tshaj qhov uas peb ua. tsuas yog Vajtswv yog tus ua rau peb xwb. Lub ntiaj teb no los nws yog Vajtswv lub, txoj sia los yog Vajtswv txoj, txhua yam puav leej yog Vajtswv li. Es ntawd Vajtswv muab pub rau peb tag nrho, es peb txawm yuav tsis txaus siab rau Vajtswv no los? Nws tsis yog li ntawd. Peb sawv daws txhua tug cia li zoo siab thiab qhuas Vajtswv xwb, vim Vajtswv yog tus hlub peb, Vajtswv yog tus npaj txhua tsav txhua yam rau peb. Zaj lus ntawm no tab tom qhia rau peb sawv daws txhua tug kom peb nkag siab hais tias yeej tsis muaj ib yam dab tsi twg peb yuav ua tau li. Yog peb tsis muaj Vajtswv ces, thiab peb tsis los ntseeg Vajtswv, ces peb ua lub neej nyob hauv ntiaj teb no tsis muaj qab hau. Zoo li cov tib neeg uas sawv ncig nquj nquas tom tej khw tsis muaj dej num ua, nws zoo li ntawd xwb. Vajtswv yeej suav hais tias tsis muaj qab hau dab tsi rau peb li. Yog li ntawd zaj ntawm no thiaj li yog ib zaj uas kuv xav muab coj los mus txhawb peb sawv daws txhua tug lub zog. Peb cov ntseeg Vajtswv, kuv xav kom peb nkag siab txog zaj no. Peb txawm yuav ntseeg ntev los peb yeej tau txoj sia ntawd xwb, ho peb nyuam qhuav los ntseeg hnub no es tsaus ntuj peb txoj sia tu los peb yeej tau txoj sia ntawd lawm thiab. Ho peb yuav niam ua thawj coj zoo npaum li cas los peb yeej tau txoj sia thiab lub meej mom ntawd lossis lub mom ntawm Vajtswv ntawd xwb. Yog peb ho tsis tau ua thawj coj, tsis tau ua txwj laug, tsis tau ua xib hwb, tsis tau ua dej num los yog peb ntseeg Vajtswv, ces peb kuj yeej tau lub mom kub ntawd lawm thiab. No mas xav kom peb sawv daws tsis txhob muaj txoj kev los mus sib txeeb lossis los mus sib cuam tshuam txog tej kev ua dej ua num ntawm kev ntseeg Vajtswv li no. Ib tsoom ntseeg sawv daws, kuv xav kom peb sawv daws los pom txog zaj no es cia peb sawv daws los sib txhawb, sib pab. Yog leej twg yog tus thawj ces qhia tau hais tias tus ntawd yog tus paub dua, ces cia nws ua tus thawj es nws tho ua ntej, peb yog cov kho lawv qab kom tiav kom zoo xwb. Ho yog hais tias peb yog tus paub dua lawm ces txawm yog peb tsis xav ua tus thawj los Vajtswv yeej yuav kom peb ua tus thawj. Es Vajtswv yuav cia peb ua tus tho ua ntej, es yuav cia cov uas nim no ntseeg lossis cia cov kho lawv qab xwb. Es thaum yus tho ua ntej lawm ces cov kho lawv qab yuav kho kom zoo xwb. Es tsis muaj qhov hais tias ib tug ua es ib tug yuav rhuav, lossis tsis muaj qhov hais tias ib tug nim no ua es ib tug yuav thau, mas kom peb ib tsoom ntseeg Vajtswv peb nkag siab li no, es peb thiaj li muaj txoj kev sib hlub tau, peb thiaj yuav muaj txoj kev sib caum sib hwm, thiaj tsis muaj txoj kev xav los mus sib txeeb ua tus thawj lossis tus loj ntawm txoj kev ntseeg Vajtswv. Rau qhov tus loj tsuas yog Tswv Yexus tib leeg thiaj yog tus loj, nws yog tus uas yuav muab nqi zog rau peb ntag, nws thiaj yog tus saib peb ntag, nws thiaj yog tus tsom ntsoov peb kev ua dej ua num ntag. Yog li ntawd, yam uas yuav pab peb ua tau haum Vajtswv siab, ces thov kom Vaj Ntsujplig tus uas dawb huv nrog nraim peb txhua leej txhua tus nyob, es peb ua lub neej ua dab tsi los thov kom Vaj Ntsujplig ua tus qhia peb ua, es kom peb ua sib haum xeeb, ua sib raug zoo los ntawm Vajtswv txoj kev hlub, yuav pab peb ua kom Vajtswv lub vaj tiav lossis tu Vajtswv lub vaj tiav, ces yog peb sawv daws yuav tsum tau tsis txhob muaj txoj kev sib khib lossis tsis txhob muaj txoj kev sib txeeb yuav qhov ntau. Es txawm yog peb sib txeeb npaum li cas ntxov thiab lig los Vajtswv yeej muab nqi zog rau peb ib yam nkaus xwb. Yog li ntawd peb ib tsoom ntseeg Vajtswv sawv daws, kuv ntseeg lawm hais tias zaj no yuav txhawb tau peb sawv daws txhua tug lub zog thiab txoj kev ntseeg, txoj kev ua Vajtswv tej dej tej num lawm yav tom ntej. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.